يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла. Вайн ма-хаъара, сийлахьволчу АллахӀ Дала кху дуьнен чу а Шена Ӏибадат дан дахкийтина ду вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ша адамаш а, жинаш а кхоьллина ма дац Шена Ӏибадат дайтийтархьама бен цара. АллахӀ Дала вай кху дуьнен чу дахкийтар, вай АллахӀ Дала кхоллар иза, цуьнан уггар хьалхара долуш долу бахьана хӀун ду аьлча, иза АллахӀ Далла Ӏибадат дар ду-кх. Цул тӀаьхьа иза АллахӀ Дала вайгара ма-лоьххура дуьнен чохь оьздангаллиций, цӀеналлиций а, тӀаккха бертахь а дахар ду-кх, вовшах къинхетам беш, вовшах лара лоруш. Амма бакъдолуш, дуьнен чохь АллахӀ Дала хӀокху умматана къаьстина кӀеззиг хан елла, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат 60 шарахь дехар ду, кӀеззиг хир ву 70 шо яла дехьаваьлларг. ХӀунда аьлча кӀеззиг хан ю, делахь а тоьуш ю и хан, АллахӀ Далла муьтӀахь верг мила ву, ялсаманин хьакъ верг мила ву, жоьжахатин чу хьакъ верг мила ву хаал дуккха хан ю эцна дуза. Цундела вай бан безаш хила болуш болу кечам иза хӀун бу аьлча, кхана догӀучу къематдийнахь дуьнен чуьра хан-м кӀеззиг ю, иза-м хӀинца чекхъер ю. ХӀинццехь дӀаер ю и хан, амма кхана догӀучу къематдийнахь даиманна хин долуш долу дахарехь, мелла а лакхара даржанаш даха гӀерташ, мелла а АллахӀ Дела реза а вина, мелла а сийлахьчу даржанаш кхача гӀерташ, цу тӀехь къахьега дезаш ду-кх вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай, бакъдолуш а, шегахь цхьа а хӀора вай шеконгахь воцуш а, вай хӀора тешаш дерг иза хӀун ду аьлча, хӀора а вай дуьнен чохь даиманна дахкийтина ца хилар, хан тоьхна дахкийтина хилар, хӀора кхелхар волуш хилар, оцунах вай тешна ду-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «كل نفس ذائقة الموت», хӀора дегӀ а АллахӀ Дала Ша мел кхоьллина хила долуш долу хӀора дегӀ а, иза цо валар Ӏовшур долуш ма ду, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта кхечу аятангахь: «كل من عليها فان», латта букъа тӀехь мел дерг кхелхар ду, дӀадер ду иза. «ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام», Ша сийлахь а, веза а хила волуш волу АллахӀ Дела цхьаъ вуьсур ву-кх. Дисина хила долуш хӀума ша дерриге а, малайкаш биса кхаччалца, дуьнен чуьра цкъа хьалха дӀадала дезаш ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала бусалба а долуш, баккъала а, ийманехь а долуш а кхалхар дойла-кх вайна. لقد رأينا الحياة تمضي مسرعة ومعظم أهلها في غفلة. Вай ма-гарра, вай замангахь фитнаш дукха даьржина зама ю хӀара. АллахӀ Дела хьехаварх а, АллахӀ Делан некъах а хьо дӀахьовзош а, хьо галвоккхуш а фитнаш дукха долу зама ю хӀара. Цундела фитнаш дукха хиларх тера дукхах болуш болу нах вай ма-гарра, АллахӀ Дела хьакъаш дицдина, АллахӀ Дела дозанаш цо доссийна хила долуш долу Къуръан, иштта цо ваийтина хила долуш волу элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дицдина чӀогӀа тилар чохь бу-кх уьш. الناس يأتون والناس يرحلون. Дуьнен чу буьйлу цхьа нах, цхьаберш дӀакхелхаш а иштта меттиг ю хӀара. أرحام تدفع وأرض تبلع والناس غافلون ولا يستيقظون. Иштта ненан кийрош, керла доьзалхош беш, иштта цхьаберш а латто а шайн хан дӀаяларца дӀакхоллуш а, хӀетте а дукхах болуш болу нах а шигахь гӀопал хилла а, уьш меца ца богӀуш, уьш сама ца бовлуш хьал ду-кх адамашкахь. Делахь уьш сама маца бевр бу те аьлча, عند معاينة الموت وسكراته, ша билггал кхелхаш хилар шена билгалдаьллачу хенахь, и шен валаран билгалонаш гучуевллачу хенахь, меттахь кхетар ву-кх иза, эццахь самавер ву-кх иза. إن الحياة على ظهر هذا الأرض موقوتة محدودة. Баккъала а, хӀокху латта букъа тӀехь вай йоккхуна йолуш йолу хан кӀеззиг хан ю иза, барам болуш хан ю иза, хӀоккхул вехар волуш хӀоранний шена-шена елла. وستأتي النهاية حتما, амма чекхе а хӀоранге кхочур йолуш ю-кх. فيموت الصالحون والطالحون. АллахӀ Далла дика Ӏибадат динарш кхалхар ма бу. АллахӀ Далла Ӏеса хилларш кхалхар ма бу. ويموت المتقون والمذنبون. ويموت الأبطال المجاهدون، والجبناء القاعدون». Майра хилла шайн дин Ӏалашдеш хилла болуш болу къонахой, уьш кхелхар ма бу хьуна, кӀилло хилла болуш болу а, шайн дин Ӏалашдарах а, шайгахь майралла, доьналла ца кхаьчна хилла болуш болнаш, уьш кхелхар ма бу хьуна. «ويموت التافهون الذين لا يعيشون إلا من أجل شهوات الفروج والبطون». Кхелхар бу хьуна шайн дуьнен чохь а, шайн дегӀан лаамаш кхочушбар бен кхин цхьана а хӀуманна бала боцуш хилла болуш болу а, уьш а кхелхар болуш ма бу хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام». Латта букъа тӀехь ша дерриге а дӀакхелхар ду, шен чохь са мел долуш хила долуш долу хӀума, адам хьов мел долуш долу хӀума дӀакхелхар ду-кх, амма букъа вуьсун верг сийлахьчу АллахӀ Дала ша ву боху-кх. Адамо чӀогӀа дӀатоьтту и валар. Делахь а, мел чӀогӀа цо и дӀатеттахь а, оцу адамна хаа хаьа-кх и валар шена, шега а кхочур долуш дуй. «إنها الحقيقة التي يسقط عندها جبروت المتجبرين». Иштта хӀума ду и валар, латта букъа тӀехь нахана зуламаш деш хила болуш болчу нехан, церан ницкъ дӀабоккхуш хӀума ду иза. Шаьш латта букъа тӀехь тила а тилла, шаьш тилла а болуш, нах тилош хила болуш болчу нехан шайн ницкъ дӀабоккхуш хӀума ду и валар. «إنها الحقيقة التي شرب من كأسها العصاة والطائعون». Иштта хӀума ду-кх и валар, АллахӀ Далла муьтӀахь хилчара а Ӏовша дезаш, АллахӀ Далла Ӏеса хилчара а цхьатерра Ӏовша дезаш. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون». Вайн элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьчу АллахӀ Дала: «Ша хьол хьалха даиманна ваха цхьа а кхоьллина ма вац. Даиманна вехар волуш цхьа а кхоьллина ма вац ша. Хьан валаре сатуьйсуш бу и керста нах, хьо велча а, шаьш латта букъа тӀехь буха буьсур бу моьттуш бу те уьш, уьш кхалхор ма бу ша», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «كل باك سيبكى وكل ناع سينعى». ХӀора воьлхуш верг кхечун тӀехь воьлхуш хила волуш волниг цхьа де догӀур ду-кх, и ша дӀа а кхелхина, цуьнан тӀехь боьлхур ма бу хьуна. «وكل مذخور سيفنى». ХӀора дӀалачкъийна, дӀадиллина хила долуш долу шен мах мел болуш хила долуш долу хӀума, иза цкъа дӀадер ма ду хьуна. «وكل مذكور سيفنى». Хьо мел чӀогӀа цӀе йоккхуш хиллехь а, хьо кхелхинчул тӀаьхьа цкъа кхелхар ву хьо, кхелхинчул тӀаьхьа хьо вицлур ву хьуна. «ليس غير الله يبقى». Букъа вуьсун верг сийлахь волу АллахӀ Дела ву, АллахӀ Делан цӀе ю, амма диснарг ша дерриге дӀадер долуш ду-кх. «اعلموا أيها المسلمون أنه من عاش مات». Ийман диллина нах, вайна дӀахаийла, ша дуьнен чохь, дуьнен чу ваьлла ша вехаш хила волуш волчунна, хӀоранна вайна дӀахаийла, ша дуьнен чу ваьллачхьана а валарна тӀехӀоьттича хилар, и кхелхар волуш хилар. «ومن مات فات», кхелхинчул тӀаьхьа чекхдаьлла хьуна хьан гӀуллакх, «وكل ما هو آت آت», хьуна тӀекхочун долуш долу хӀора хӀума а герга ду хьуна, мацца а цхьа и хьуна тӀекхочур ду хьуна. «من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت». Мила валахь, кхана долчу къематден кечам бина, оцу АллахӀ Дала шен къинхетам баре дог догӀуш, эттехь къахьегнарг мила валахь, бакъдолуш и хан тӀекхочур ю хьуна, и АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш, эттехь къахьоьгуш и хиллехь, АллахӀ Делан къинхетам карор бу цунна. «يا ابن آدم», хӀей Адам бер, «أنت ولدتك أمك باكيا». Хьо дуьнен чу волучу хенахь хьан нанас хьо охьавиллира хьуна, хьо воьлхуш волуш. «والناس حولك يضحكون سرورا». Хьо дуьнен чу валарца кхаъне хилла хьуна гонахьа болуш болу хьан гергара нах боьлуш а болуш. «فاعمل لنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا». Ахь Ӏамал елахь латта букъа тӀехь, дика Ӏибадаташ делахьний, хьо кхелхинчу хенахь, и нах хьуна гонахьа боьлхучу хенахь, хьо я паргӀатваьллачарахий, тӀаккха декъала хиллачарахий хьо хилархьама. «إنه الموت أعظم المواعظ وأبلغها». И валар, цхьаъ веллачу кхиниг кхелхаш хилар, ша дукха ца Ӏаш, мацца а цкъа вала везар а, цуьлла а боккха хьехам бан а бац-кх. «وهو أول خطوة إلى الآخرة». И валар муха хӀума ду аьлча, оцу эхартан дуьххьара боккхуш хила болуш болу ког бу-кх иза. «فمن مات قامت قيامته, кхелхинарг мила валахь а, къематде чекх дӀахӀоьттина-кх цунна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «القبر أول منازل الآخرة». И каш а эхарт белхах а юьхьиг ю иза. «فدارنا أمامنا وحياتنا الحقيقية هي بعد موتنا». Бакъдолуш а, вайга хьоьжуш хила йолуш а вай хӀусам а вайна хьалха ю, герга тӀекхочур йолуш а, вай баккъалла хин долуш долу дахар, иза дуьнен чохь долу дахар дац, вай баккъалла хин долуш долу дахар а, иза вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала юхадеана шайнахь эхартахь а хин долуш долу дахар ду-кх. Ма йоккха докъалалла ю-кх, кху лаьтта букъа тӀехь а кхета а кхетта, ойла а йина, АллахӀ Дала Ша тен кхоьллина ву хиъна, оцу денна кечам бина хила волуш волниг, и ма ирс долуш стаг ву-кх. أين الأكاسرة، أين الجبابرة والعتاة الأول؟ Мичахь бу те хьалха умматашкахь а зуламаш деш хила болуш болу, акха эли мичахь бу те? أخذوا أموالهم معهم. Хьоладай бара уьш, инзаре бахамаш бара цаьргахь, шайн бахамаш шайца дӀабаьхьира цара. بل أخذ أموالهم سواهم. ХӀан-хӀа, церан бахамаш кхечара хьаийцира-кх. كم ظالم تعدى وظلم, мел зуламхо ву кху лаьтта букъа тӀехь а, и зулам дадина, кхечун зулам дина, цул тӀаьхьа дукха хан ялале а, шега валар деана, خرج من الدنيا ما صحبه سوى الكفن. ТӀаккха иштта нахана зуламаш до цо шега валар деанчу хенахь а, шеца цхьа а хӀума дӀа ца хьокху цо, шена тӀаьхьарчийна хила долуш долу маршо доцург. ДӀавоьду иза إلى بين البلى والدود. ДӀавоьду иза, стенга воьду иза аьлча, иштта хӀусаме дӀавоьдуш ву-кх иза, вахкаваларе а, нанас ша вааре а. لو رأيت قد حلت به المحن وتغير ذلك الوجه الحسن. Иштта хила волуш волу ша хаза хеташ, ша тайна хеташ, ша нахала сийлахь хеташ, веза хеташ, нахана зуламаш деш, нахана тӀехь кураллаш еш, лелла хила волуш волу и зуламхо а, и гинвелира хьуна, и гича ма боккха-боккха гур бара хьуна цуьнан каш чохь а, цуьнан дош долу доккха Ӏазаб а, цуьнан аса нанас ша, цуьнан вахкаваларо а, цуьнан хийцина хила долуш долу дуьнен чохь волчу хенахь а, цуьнан хила долуш долу хаза юьхь-сибат а ма ирс сурт гур дара хьуна. أقف من سكرتك أيها الغافل. АллахӀ Делан дозанашах гӀопал хилларг, метта волалахьний, самавалалахьний. وتحقق أنك عن قريب راحل, хьуна дӀахаалахьний, герга йолуш йолу замангахь хьо кхелхар волуш хиларе, хьо дӀаваха везаш хиларе. أيها الغافل، متى تبيع الدنيا وتشتري الآخرة؟ ХӀай гӀопал хилларг, хӀай вицвелла Ӏаш верг, хӀай кхечу балхо хьо дӀахьовзийна хила волуш волниг а, хьо маца эца валла те дуьненах эхарт? Дуьненах эхарт маца эца валла те хьо? أين كثير المال وطويل الأمل؟ Мичахь ву те дуккха даьхнаш долуш хила болуш болу нах, мичахь бу те? Шаьш даиманна а бехан бу моьттуш хила болуш болу нах мичахь бу те? أما خلا كل في لحده مع العمل؟ Уьш хӀора ву ша-ша ца висина шайн кашанаш чохь а, хӀора ву ша-ша ца висина уьш а, шаьш йина хила йолуш йолу Ӏамалца, диканехь дика Ӏамалца, вонехь а вочунца. أين من تنعم في قصره؟ Мичахь бу те яккхий гӀаланашкахь ниӀматаш хьеггаш? أليس في قبره نزل؟ Уьш ца биссина те? Уьш хӀора ву гӀаланаш чу ара а бевлла, шайн кешнаш чу ца бахана уьш? أقف من سكرتك, хӀай гӀопал хилларг, АллахӀ Дела реза воцуш хьайгара хӀумаш дуьйлийтарх самаволийла хьо. وتذكر نزول حفرتك، تذكر هجران الأقارب, ахь диц ма делахь, ахь дагахь латтаделахьний, хьо каш чу вуьллина долуш долу де. И хьал дагахь латтаделахьний, чу виллинчу хенахь, хьо уггар дукха везаш хила болуш болу, хьан уггар гергара нах хьо цу чохь Ӏадвитина, уьш дӀагӀург хилар дагахь латтаделахьний. Цхьаьна гина хиллера шен гергара стаг кхелхина. Накъост кхелхина хилла цуьнан, и дӀакхелхинчу хенахь, и гӀенахь вайна цуьнан. И шен гӀенахь ма-гиннехь, хьокхо хаттар дина цуьнга: «كيف أنت؟ Хьан хьал муха ду те? Хьан хьал муха ду те? Эхарт дӀавахана хьо, дуьнен чу дӀакхаьдда хьал муха ду хьо?» аьлча, вукхо элира: «ندمنا على أمر عظيم». Ма боккха болх бу тхоьгахь берг, цхьана боккхачу балхана тӀехь чӀогӀа дохко дуьйлуш ду-кх шаьш аьлла. «نعلم ولا نعمل». Кхелхинчул тӀаьхьа дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадате мах хиъна шайна, амма Ӏибадат дан агӀо бац-кх шайн. «وأنتم تعلمون ولا تعملون», амма шу Массо а хӀума хаьаш ду шу, Ӏамал еш дац шу. «ВаллахӀи, — элира цо, — لتسبيحة أو ركعة في صحيفة أحدنا أحب إلينا من الدنيا وما فيها», аьлла. ВаллахӀи, цкъа тасбихь, цкъа субхьаналлахӀ алар, я цкъа ла илахӀа иллаллахӀ алар, я цхьа рукуӀ дар АллахӀан, я цхьа сужуд дар, иза дуьненал а, хӀокху дуьнен чу мел долчу хӀуманал а дукха ма дезара шайна, и дан йиш шайн елахьара, и ала шайн йиш елахьара аьлла, иштта гӀенахь и стага, и кхелхина волчо и элира цуьнга. أين أثر المواعظ؟ أين أثر كلام الرحمن في قلوبنا؟ Амма мичахь ю те АллахӀ Дала боху аьлча, Делан Элчано боху аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай даг чохь хуьлуш хила йолуш йолу, хила езаш хила йолуш йолу асар мичахь ю те? Вай хьехаме дахкар мичахь ду те? ХӀай, 20 шаренга ваьлларг, كم مات من أقرانك وتخلفت. Хьан хеннара нах мел кхелхина ойла йиний ахь, хьо буха а вуьсуш? ХӀай, 30 шо кхаьчнарг, жималле кхечи хьо, тӀаккха а оцу хьехамашна асар ца хили хьуна? ХӀай, 40 шаренга кхаьчнарг, ذهب الصبا وأنت على اللهو قد عكفت. Хьан жималла дӀаяьлла хьуна, хьан къонахалла дӀаяьлла, жималла дӀаяьлла хьуна хьан, хӀинца а меттаваза ву хьо хьайн ловзарх. ХӀай, 50 шаренга ваьлларг, أنت زرع قد دنا حصاده, хьо ялта ду хьуна, хьо хьакха хан тӀекхаьчча ялта ду хьуна. 80 шаре ваьлла хьуна хьо, хӀетте нис ца велла хьо. ХӀай, 70 шаренга ваьлларг, хӀай, 80 шаренга ваьлларг, لا عذر لك, хьуна цхьа а кхидӀа бехказло яц хьуна, فقد حان الوقت إلى الرحيل, дӀаваха хан тӀекхаьчна хьуна хьан. والله من حمل نعشا اليوم سيأتي يوم ويحمل هو على الأكتاف. Тахана ахь хьайн белш тӀехь велларг дӀавуьгуш валахь а, цхьа де дохур ду хьуна, оцу белш тӀехь хьо дӀавуьгуш а. ومن دخل المقبرة ليدفن غيره, мила валахь а, кхиниг дӀавала кешнашка ваханарг мила валахь, سيأتي يوم ولن يخرج منها, цхьа де догӀур ду хьуна, хьо чу вуьгур ву хьуна, цу чуьра цкъа ара а вер вац хьуна. ومن عاد إلى بيته اليوم, тахана ара а волий, юха хьайн хӀусаме цӀа вогӀу хьо, وسيأتي يوم ولن تعود, цхьа де догӀур ду, хьо юха хьайн хӀусаме ца вогӀуш. Цундела, бусалба вежарий, ойла ян еза-кх вай оцу валарна, кечам бан беза-кх вай оцу валарна, вай билггал теш ду-кх и валар хӀоранге а вайга догӀун хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «كل نفس ذائقة الموت», хӀора дегӀ валар хьовшур долуш ма ду аьлла. Иштта, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: «إنك ميت وإنهم ميتون». Шен элчанега боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «Ай шен элча, хьо кхелхар ву хьуна, хьо везаш, хьо ца везаш, биснарш ша берриш а кхелхар бу хьуна, цхьа а бух буьтур бац ша», боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза валарна кечам бан товфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дикачу Ӏамалшкахь мелла а садогӀийла вай бакъдолуш а. Хан сиха дӀайоьдуш юй те аьлча, вайна ма-хаъара, хан чӀогӀа сиха дӀайоьдуш ю-кх. КӀирнаш моццул сиха дӀадоьлхуш ду аьлча, беттанаш моццул сиха дӀабоьлхуш бу. Хенаш дӀайоьлхуш ю вай, бусалба вежарий, амма вай беш кечам буй те аьлча, валлахӀи, беш кечам ма бац вай. Деш дан ма деза, хьакъ ма ду, Ӏибадат деш ма дац вай. ТахӀажжуд ламазаш деш ма дац вай. Духьа ламазаш деш чӀогӀа кӀезиг ма бу вайна юккъехь. Фард ламазаш хьалхарий, тӀаьхьарий суннаташ лелош нах мел кӀезиг бу вайна юккъехь. Ӏуьйра ламазан жамаӀатан хьов, оцу Ӏуьйра ламазан шен хенна хьала а гӀеттина ламаз деш мел кӀезиг бу хаьий шуна вайна юккъехь. Вай ламаз ца деш цӀахь мел дукха доьзалш бу хаьий шуна, царах вай жоп дала дезаш ма дай. Вай цӀахь дуккха зударий ма бу ламаз ца деш, доьзалш ма бу ламаз ца деш, уьш мича боьлхуш бу, уьш мича некъ беш бу аьлча, кхана догӀучу къематдийнахь цхьа нах жоьжахатен чу гӀур бу-кх, деа ламаз ца динера аьлла цара. «ما سلككم في سقر», оцу ялсаманен чохь болуш болчара, оцу жоьжахатен чохь болуш болчаьрга хоттур ду-кх, шу жоьжахатен чу дигнарг хӀун ду аьлча, цара масех хӀума дагардийр ду, цара хьалхарниг хӀун ду аьлча, цара эр ду-кх: «قالوا لم نك من المصلين». Тхо дацара-кх дуьнен чохь долчу хенахь, ламазаш деш дацара тхо аьлла. Ламаз ца деш хила волуш волу стаг, иза жоьжахатен чу гӀур хилар, кхин цхьа а цхьаммо хӀумма дийца а ца оьшу, шайца аятах дукха къегина ван хьакхеташ боху бу иза. Цундела шен доьзалхо ламаз деш вацахь, шен хӀусамнана ламаз деш яцахь, уьш жоьжахатен чу боьдуш бу а, уьш жоьжахатен чу ца бахийта къахьега деза вай. Рузбан де ду вайн АллахӀ Дала хӀокху умматан совгӀат дина де ду хӀара, иштта де ду хӀара, шена чохь цхьа хан ю. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьт барам аьлла цуьнан, эцу хенан чу хьо нисвелча, АллахӀ Дала ахь деххал долуш долчунна а хьуна жоп луш оццул деза де ду хӀара. Иштта де ду хӀара АллахӀ Дала оцу зуьлхьал хила долуш долу кӀиран чохь долуш оцу яхаден чохь хьоьгара йиллина хила йолуш кегий ледарлонаш лаьххьина хьуна тӀе дӀаойбуш, оццул деза де ду хӀара. Иштта де ду хӀара Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салаваташ дохку де ду хӀара. Дуьненан къамел Ӏаддитина, Делан Элчанан салаваташ дохку де ду хӀара. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дийнахь шен салават диллича, АллахӀ Дала шена хаам бо боху кхин малайкашкахула, хьенехан кӀант хьенеха хьуна хӀокхул салават диллина хьуна олий. Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай диллина хила долуш салават шен цӀарца дӀакхачош ду шуна, бусалба вежарий. ХӀара рузбан де иштта ду-кх хӀара, сийлахь волчу АллахӀ Дала пӀераскан дийнахь, хӀокху делкъа хенахь, хӀара жумӀат делашна аьлла, шен хьокъехь аят а доссийна. Шен хьокъехь дина цхьа сурат цӀе а тиллина де ду хӀара, иштта ламаз ду хӀара, делахь а хӀара деш дуй вай аьлча, дан ма-деззара, вай чӀогӀа берриг юьртахь болуш болу нах ах хьалаьцча а, ах рузбан баьккхича а, вай уьйтӀе хьалаюза езаш, оццул дукха нах бу вай юьртахь. Хьенан бу и нах? Вай бу-кх и нах. Вай хӀунда ца довлу царна тӀехь, уьш хӀунда ца боху? Уьш хӀунда ца боху, хӀунда ца хьовсу вай? Оцу цхьана дийнахь мукъа а вай уьш хӀокху чу бало хьаьвсича, хӀокху чохь Делан Элча вуьйцуш хезча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакхаш дуьйцуш хезча, Дала бохург хезча, кхидӀа дӀабуьйлабала там бара уьш вай, царна гӀо ца дича, уьш жоьжахатин чу оьгуш бу-кх. Жоьжахатин чу оьгуш бу уьш, бусалба вежарий. Дуьнен чохь хӀинца цара цӀе ма-леттинехь, цӀе дӀаяа гӀертар дара вай. Жоьжахатин цӀе летташ ю царах. Уьш хӀокху чу бало хьовса деза вай. ХӀораммо шен-шен керташкахь, рузбане ца вогӀург мила ву те, ламаз ца дийриг мила ву те, хьалхара стаг ма-хиллара, воккхаволу ваша а ма-хиллара, воккхаволу деда а ма-хиллара, кертахь цхьаъ самаволий, шайн кертахь долуш долу хьелашка хьовсахьара шу, валлахӀи, ламаз ца деш дуккха нах ма бу вай. Ламаз уьш деш белахьара, уьш ламаз деш белахьара, маьждиг уьйтӀенаш хьалаюьза хир яра-кх вай. Оццул хьалаюьза езаш, 10-12 эзар адам ду хӀокху юьртахь. Вай хӀорш гуллуш 1000 стаг ваккхий хилий хаац, 1500 хилча а, кхин мел лахара хила веза-кх вай цхьа 2000. Мичахь бу уьш? 2000 стагехь жоьжахатин цӀе летташ ю-кх тӀаккха вай юьртахь. Вай паргӀат а девлла, хӀумма шек да доцуш Ӏаш ду-кх вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ийман диллина ма дац шуна, нагахь санна шайн бусалба вежаршна шайна деззарг шу дезаш дацахь. Вай ялсамане езаш маьждиг чу даьхкина а, царна хӀунда ца еза те вайна и ялсамане? Жоьжахатинах кхоьруш даьхкина вай ялсаманен чу. Уьш кӀелхьарбаха хӀунда ца хьовсу вай? Нагахь санна вай церан бала ца хилахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ийман дуьзна дац боху. Цундела вовшех само еш, вовшех диканца весет а деш, ца вогӀу маьждиге а валош, ца дечуьнга ламаз а дойтуш, цхьа жиммалца хӀора вай меттахваьлча, цунах доккха вайн беркат хир дара шуна, бусалба вежарий. Дика боху хир бара шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь а, Шен дин дезарехь а садогӀийла вай.